A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Unu know seh nuff liar teacher out deh though. And unu need fi careful and listen to di Holy Spirit. Yeah. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop one comment below and share dis video wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh click di subscribe button yet, mi a invite yuh fi do it now. Click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a wah a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di first letter from John, chapter 2, from verse 15 to verse 27. Nuh love di world or di sitten dem weh inna di world. If nobody love di world, di Father love nuh inna him. All a di sitten dem inna di world, di way unu want fi do all kinda wrong sitten, di sitten dem weh unu ready eye fah, and how unu love fi boast bout weh unu have, dem nuh come from di Father. Dem sitten deh come from di world. Di world and all a di wicked sitten dem inna it a go weh. But all a di people dem weh do weh God want dem fi do wi live fi ever. Bredda and sista, di world soon done. Unu did hear seh di one weh go against Christ Jesus a go come. Well, nuff people weh go against Christ Jesus deh yah already. A so wi know seh di world soon done. Dem people deh lef from amongst unu, but dem a never did really part a unu at all. If dem a did part a unu, dem woulda tan wid unu. But when dem lef, dat show seh dem a never part a unu church at all, at all. Christ Jesus anoint unu wid him Spirit. So all a unu know di truth. Mi never did write to unu cause unu neen know di truth, but cause unu know it already, and no lie cyaan come from di truth. So, who a di liar? Nuh di one weh seh Jesus a nuh di Christ? Da somebody deh a di one weh go against God and him Bwoy Pickney. Him a turn him back pon Father God when him seh Jesus a nuh God Bwoy Pickney. If people turn dem back pon di Bwoy Pickney, dem nuh close to di Father. But if people respect and follow di Bwoy Pickney, dem close wid di Father too. Heng on pon di true message weh unu get from di start. If unu do dat, unu wi stay close to di Bwoy Pickney and him Father too. And weh di Bwoy Pickney did promise a dis. Him seh wi a go live fi ever. Mi write dem sitten yah fi warn unu bout di people dem weh a try fi fool unu up. Yuh see unu now, di Spirit weh Jesus gi unu live inna unu, so unu nuh need no other teacher. A him a unu teacher. A him teach unu everything. And weh him teach unu a true, a nuh lie. So tan wid him and follow weh him teach. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.